badas. Haleluya. Amen. Amen. Ni agi yang ni. Ya, tadi bisi tang diatu nadai. Ya, mau udah ya. Ya, okey. Nyangka dirara orang bau bilik tu kini. Okey, bah. Aram kita muka tu dalam sampi. Kita bersampi dulu au. Udah kita bersampi lagi aku ka macha ke baka jaku Tuhan ba uh, ba Matthew 18 lagi au. Haleluya. Tuhan Jesus terima kasih. Terima kasih ke pemanah nuan ti nyebut dua tauka tiga iku orang begempuru di dalam nama nuan sida ngasai kehadirat nuan nuan enggau sida di dia Tuhan. Nuan enggau kami ba tengah-tengah kami Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Terima kasih ke pemanah nuan. Awakka dalam kami muji nyembah Nuan Tuhan Jesus. Baka Nuan baka remang ti ngemenuhka langkau kain Musa. Nuan ngemenuhka hall tu Tuhan. Tang lebih agi Nuan ngemenuhka ati kami, pengidup kami. Tiap iku kami Tuhan ngasaika pemanah Nuan, ngasaika hadirat Nuan. Jesus, Nuan badas. Pemadas Nuan enggau tiap iku kami Tuhan. Pemadas Nuan enggau tiap iku anak-anak Nuan. Baik ba hall tu tauka ba rumah dedin Tuhan Jesus ti enggau kami live. Awakka pemadas Nuan diasai ku ulih tiap iku. Dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus kami udah besampi. Amen. Ba bup Matthew 18, 18, 18, 18. Okey, uh, enggau bendar aku madah ngagai kita. Sebarang utai ditanchang kita di dunya tu. Sebarang utai ditanchang kita di dunya tu deka ditanchang di serega. Lalu sebarang utai ti dibuka kita di dunya tu deka dibuka di serega. Aku madah ngagai kita baru, enti dua iku kita di dunya tu besetuju utai ti dipinta kita, utai nya deka dikereja ke kita ulih Apai aku ti di serega. Laban lebuh dua tauka tiga iku orang begempuru dalam nama aku, aku bisi enggau aku bisi dia enggau sida. So peratika kunchi leka jaku ditu. Dua tauka tiga iku orang begumpuru dalam nama Tuhan, Tuhan enggau kitai di dia. Lalu nama utai ke di sampi ke kitai nya arti utai ke ditanchang. Ya, utai nama utai ke ditanchang kitai, nama utai ke dibuka kitai. Okey, nama utai ke tanchang kitai ba dunya tu deka ditanchang di serega din. Nama utai ke dibuka kitai ba dunya tu deka dibuka kita deka dibuka buka Allah Taala di serega din. Awakka kitai sensitif malam tu. Okey, nama iring Tuhan. Nama sebut Tuhan dalam ati nuan ti dasuh dibuka, ti asuh ditanchang. Lalu lebuh leka jaku leka jaku ditu madah dua atau ketiga iku orang begumpuru. Reti leka jaku begumpuru dia ukai semina begumpuru beketu aja. Begumpuru di dalam satu ati, di dalam satu roh. Iya ke disebut ba bup uh, Kerja Rasul bab ti kedua. Ya, bab Kerja Rasul bab ti kedua. They gather in one accord. Ba King James Version Iban enda entu terang dia, NIV enda entu terang. But King James Version, they gather together in one accord. Nama reti jaku nya? Sida iya begempung dalam satu ati. So lebuh kitai begempung, begumpuru, dua atau ketiga iku orang begumpuru satu ati. Lebuh sida iya besampi, lebuh. Lebuh sida iya besampi, iya leka jaku ditu madah, Nama utai ke ditanchang sida iya ba dunya tu deka ditanchang di serega din. Nama utai ke diikat ba dunya tu deka diikat di serega dedin. Amin. Haleluya. Lalu uh, aku madah ngagai kita baru ayat ke 19. Enti dua iku kita di dunya tu besetuju, perati leka jaku dia, besetuju. Utai ti dipinta kita, utai nya deka dikereja ke kitai ulih Apai aku ti di serega. Ulih Apai aku ti di serega. Ingat, nuan enggau aku enda ulih ngubah utai. Nuan enggau aku enda ulih ngubah pengidup mensia, runding mensia. Tang kuasa kitai begempung, nuan enggau aku begempung, Apai nya ti muka ati Apai di serega, lebuh kitai begempung besetuju, utai ke dipinta kitai, utai ke disampi kitai deka dikereja Apai di serega din. Amin. Deka dikereja Apai di serega din. Tu kat uh, uh, erti leka jaku nya. So nya alai jak, uh, uh, sekali enda aku nyebut lebuh maya kitai besampi awak kitai sensitif ngagai iring Tuhan. Tuhan, nama utai ka ngasuh nuan muka aku? Bayak nya penyakit, bayak nya pengidup roh ti bedau orang ti bedau nemu Tuhan. Ya, bayak nya masalah. Okey, masalah bayak nya aku enda nemu. Ya. Tang tiap iku kitai ya ti bisi kaul enggau Allah Taala. Sekali enda aku nyebut, ya ti bisi kaul enggau Allah Taala enggau roh Tuhan, roh Tuhan bejaku enggau anak iya. Lalu Tuhan deka ke anak iya besampi. Lalu udah nya lebuh maya kitai besetuju, Apai deka ngereja iya. So nama reti tu dah? Tu iya nya kuasa begempung. Okey, kuasa kesatuan. The power of oneness. The power of one accord. Kuasa begempung. Aram kita berdiri. Lebuh kita berdiri, keterubah ya kita nyebut. Ya kita besampi Tuhan, awak ke ati aku sepenemu enggau bala. Awak ke roh aku sama sahaduan enggau bala. Enggau semua bala ba hall tu. Awak ke kita besampi kita rempu. Okay? Nama-nama. Enti kita perlu jaku Tuhan madah sebedau kita datai ngemai piring ngagai iya. Enti nyema kita ni tingat ke bisi utai ti nama nya ngasuh runding kita enda betul, pengidup kita enda betul, baik nya ngagai Tuhan. Enti jaku nya minta ampun ngagai Tuhan. Haleluya. Nama kebuah laban kuasa begempung nya enda nyalah-nyalah baka ke muka pintu serega. Ngasuh apai nama utai dikereja kitai ba dunya tu diikat kitai ba dunya tu deka diikat di serega. Nama utai ka dibuka, nama utai ke dibuka kitai ba dunya tu dibuka apai di serega. Kata kunci dia besetuju. Tuhan Jesus tu pengidup kami. Dalam malam hari tiga tu Tuhan Jesus. Enti bisi utai ti ngasuh ati kami enda nyamai enda lantang, aku besampi nuan muai nya ambis muai nya lengis. Oh awak ke nadai utai ti nekul nanggul. Awak ke nadai nadai utai ti nyadi penghalang nyadi ke pengem, ti ngempang iya. Awak ke nadai awak ke semua utai nya dibuai abis dibuai lengis. Lalu lebuh maya kami besampi dalam persetujuan kami dalam enggau pangan diri, dia Apai ti di serega deka ngereja iya. Nama utai ke diikat kami deka diikat di serega. Nama utai ke dibuka kami ba dunya tu deka dibuka di serega. Apai, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Nuan enggau kami ari pun sampai ke ujung. Awak ke nama Apai siku aja dimuliaka. Awak ke nama Jesus siku aja diketinggika. Haleluya. Jesus. Kami meri basa, kami meri puji semina ngagai Nuan. Oh, hallelujah Jesus. Sambut ma Yesus Mulia ke Yesus Beri ia basa puji ngau kuasa Yesus Raja. Beri ia mulia. Ku ngangkat jariku. Nuan ku puji, ku rindu, ku sembah. Haleluya. Kami nyambut hadirat Nuan Tuhan. Kami ngelalu kehadirat Nuan ba dua tu Tuhan ba tengah-tengah kami. Oh haleluya Jesus. Oh haleluya Tuhan. Kami ngelalu kehadirat Nuan. Oh kami ngelalu kehadirat Nuan Tuhan. Oh ralama syekhu ni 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 ni. Oh ralama sanda ralama syuku ni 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 ni. Kuduskan hatiku, sucikan ku. Kuduskan hati, suci, sucikan ku. Kuduskan hatiku, Tuhan. Haleluya Bapa, terima kasih Tuhan. Terima kasih untuk karya penebusan-Mu ya Bapa. Haleluya Tuhan. Biarlah Tuhan pada malam hari ini Tuhan kami berserah. Menyerahkan hati kami ya Tuhan. Hidup kami ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Kuduskan, sucikan hati kami ya Bapa. Agar kami dapat masuk ke tempat-Mu yang kudus. Masuk dalam hadirat-Mu yang kudus Tuhan. Haleluya Bapa. Kami kudus karena Engkau kudus. Kami kudus karena Engkau kudus. Kami kudus sebab Engkau kudus. Sebab Engkau terlebih kudus. Haleluya. Haleluya Bapa, terima kasih Yesus. Kau melihat hati, melihat, melihat setiap hati kami ya Tuhan. Biarlah ya Tuhan, Kau terus bentuk hati kami ya Tuhan. Dan membentuk hidup kami menjadi bejana yang lebih indah ya Tuhan. Yes, kami kudus. Haleluya. Sebab Engkau kudus. Jesus. Engkau kudus. Engkau kudus. Ubah hatiku Tuhan seperti hatimu. Ubah hidupku Tuhan sesuai dengan rencanamu. Oh, karena kau kudus, Oleh itu terlebih kami kudus. Oh, Jesus. Sebab Engkau kudus. Ya Tuhan, oh, Sebab Engkau kudus. sebab Engkau kudus, oh, Sebab Engkau kudus. sebab Jesus. Engkau kudus, Tuhan. Ubah hatiku seperti hatimu, kudus berkenan bagimu, bagaikan emas yang murni. Bentuk hatiku selalu, biar ku menjadi ciptaan baru, bebas dari Sebab Engkau kudus, kuduskan kami Tuhan. Sebab Engkau Ya Tuhan. Sebab Engkau kudus. Sebab Engkau kudus. Haleluya ya Tuhan. Biarlah ya Tuhan kekudusan-Mu ya Tuhan. Dan biarlah ya Tuhan kami belajar hidup kudus ya Tuhan di hadapan-Mu ya Bapa. Oh, untuk itu ya Tuhan, biarlah hati kami mau diajar dan belajar ya Tuhan kebenaran firman-Mu ya Bapa. Karena firman-Mu itulah yang terang bagi jalanku, terang bagi kakiku. Oh, haleluya. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Haleluya Bapa. Kami persembahkan ya Tuhan pujian syukur kami hanya bagimu Tuhan. Karena Engkau yang termanis ya Tuhan. Tiada yang lebih manis lagi Tuhan. Hanya Engkau ya Tuhan Yesus. Biarlah Tuhan pujian kami berbau harum di hadapan-Mu ya Bapa. Biarlah hidup kami berbau harum di hadapan-Mu ya Tuhan. Untuk itu ya Tuhan berikan kami kekuatan hikmat daripada Engkau ya Tuhan. Hikmat yang datang daripadamu ya Bapa. Untuk kami terus tetap berdiri dan terus tetap berjalan ya Tuhan bersamamu ya Tuhan. Dan kami percaya Engkau tidak akan pernah melepaskan tanganmu ya Tuhan ke atas kami ya Bapa. Ke atas kami, ke atas gereja kami, Engkau dengan semua ya Tuhan. Para jemaatmu di tempat ini ya Tuhan. Dan Engkau sentiasa menyertai di setiap pelayanan yang ada di tempat ini ya Bapa. Engkau memberkati ya Tuhan semua ya Tuhan yang telah kami rencanakan dan rancangkan ya Bapa di tempat ini. Karena kami percaya Engkau ada di tengah-tengah kami ya Bapa. Untuk itu ya Tuhan, biarlah kami terus tetap belajar hidup kudus di hadapan-Mu ya Bapa. Terima kasih Yesus. Inilah hidup kami. Inilah hati kami. Inilah kerinduan kami. Oh. Kudus, Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan ba pengidup kami Tuhan. Tuhan ti nyadi ke juru selamat kami Tuhan. Terima kasih apai ke pemanah nuan Tuhan enggau kami sehari tu Tuhan. Terima kasih Tuhan laban nuan udah mai kami selamat datai ba gerija tu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Oh Tuhan Jesus. Kena meh pengidup kami Tuhan nyadi ke perengka nyadi ke alat nuan Tuhan. Awak kami ngereja pengawa nuan enggau penuh pengerindu Tuhan. Oh terima kasih apai. Oh awak ke leka jaku nuan nyadi kelalau tenggau singkang pengidup kami Tuhan. Terima kasih apai laban nuan Tuhan. Tuhan nuan ke nyadi ke juru selamat kami. Nuan ti penyaup kami Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Oh ba Injil Matthew 24 ayat 35. Langit enggau bumi deka lenyau. Tang leka jaku aku enda lenyau. Awak ke leka jaku nuan nya Tuhan. Terus besempu diau ba ati kami Tuhan. Awak ke jaku nya turun ngajar kami Tuhan. Ambi kami terus ngemaruh ke diri Tuhan. Baka nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan. Kena ba pengidup kami Tuhan. Oh nuan meh pepun, nuan meh pengujung Tuhan. Nuan meh Alpha, Nuan meh Omega, Tuhan. Tuhan, awak kami terus begempung, Tuhan. Besimpul baka tali, Tuhan. Awak kami terus semangat, Tuhan kami, Tuhan. Terus nyembah Nuan siku aja, Tuhan. Kena meh pengidup kami, Tuhan. Oh, Tuhan, terima kasih apai ke pemanah Nuan, Tuhan. Oh, Tuhan Jesus, lalu bekat ke Tuhan. Bala-bala ti ba luar di Tuhan ti bedau ngala nuan Tuhan. Awak kami tu nyadi ke surat, surat cinta nuan Tuhan. Madah ke leka jaku nuan apai, madah ke berita manah nuan Tuhan. Oh, awak kami enda leju Tuhan. Oh Tuhan. Semina nuan aja Tuhan. Oh, dalam pengidup kami Tuhan. Oh, terima kasih apai ke pemanah Tuhan. Lalu nyerahka semua sampi kami tu ba jari nuan ti bekuasa di dalam Apai, Anak, enggau Roh Kudus, enggau Juru Selamat kami dah besampi. Amin. Hallelujah Jesus. Kami terus datai semak ngagai Nuan. Kami nyembah Allah Taala kami ti hidup. Allah Taala kami ti bekuasa. Allah Taala ti bisi di tengah-tengah kami. Tuhan kami nemu lebuh kami muji ngun nyembah Nuan, Nuan bisi di tengah kami. Nuan menyatakan kemuliaan Nuan di tengah-tengah kami. Oh yes Lord, lebuh kami beseru. Oh lidah kami diurapi Nuan. Penghidup kami diurapi oleh Nuan Tuhan. Jaku kami diurapi oleh Nuan Tuhan. Sampi kami diurapi oleh Nuan Tuhan. Nuan ti ninga ke sampi kami. Ukai semina ninga tapi Nuan ngereja segenap iti utai ti dipinta kami. Oh haleluya rabakashalalaluya. Oh tu kami orang ti arap Tuhan. Sampi kami orang ti arap ke Nuan besai kuasa. Malam tu kami besampi, kami nyembah Nuan, kami ngemesai ke Nuan, kami nyerah ke menua kami Malaysia tu ngagai jari Nuan. Tuhan ngagai telapak tangan Nuan ti bekuasa. Jari Nuan ti bekuasa megai menua kami Malaysia. Megai semua oh yang di-Pertuan Agong, oh bala sultan, bala raja, oh bala gubernur, oh bala oh Tuhan Perdana Menteri, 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 bala menteri, semua menteri, semua wali parlimen dua negara negeri, semua ngaga keputusan Tuhan, semua kementerian, Tuhan curahkan kuasa Tuhan, curahkan kebijaksanaan Tuhan, curahkan api oh Tuhan, hujan akhir Tuhan ngagai segenap bangsa menua kami, ngagai pemimpin-pemimpin kami. Lak ke sida megai menua kami tu enggau penuh kebijaksanaan ti datai ngagai Tuhan, enggau penuh takut akan Tuhan. Oh, ari sida iya mengalir berekat belimpah. Yes, haleluya. Eh, kami besampi ngagai semua bala pastor, oh bala oh, ke gereja-gereja. Kami besampi hamba-hamba Tuhan, missionary-missionary, penginjil-penginjil Allah Taala, pekerja-pekerja ba ladang Tuhan. Nuan nganyuang mayuh agi orang bekerja ba ladang Nuan. Mengetau menuai jiwa-jiwa belewat akhir zaman. Tuhan, kami beseru. Oh padi, oh Tuhan ladang sedang menguning. Oh padi nyau mansau. Lalu Nuan begunaka mayuh orang ke tau ba umai Nuan. Kami besampi mayuh dikangauka Nuan, mayuh dianjung Nuan, Tuhan, melayani jiwa-jiwa, merawat hati yang luka, menghiburkan hati yang sedih. Oh yes Lord, menguatkan hati yang lemah Tuhan. Lutut yang lemah, tangan yang lunglai, tidak akan kau biarkan mereka jatuh Tuhan. Nuan membangkitkan, Nuan ngangkat ke sidaya, Nuan memulihkan sidaya. Jesus, hallelujah. Kami besampi ngagai menyadi kami ke sakit di dindur sidaya. Tuhan, nama Jesus nya pengerai. Nama Jesus nya nyuman ke semua penyakit. Nama Jesus nya Tuhan luar biasa bekerja. Nadai kuasa ba dunya enggau ba serega ulih ngalahka nama Jesus. Nya alai kami istiarkan kesembuhan dari penyakit ginza, kesembuhan dari penyakit gastrik, kesembuhan dari penyakit oh pedih pala, oh berdarah tinggi, oh Tuhan, oh kencing manis, semua jenis penyakit di baruh kaki Jesus mega. Haleluya. Oh yes God. Ya haleluya. Yes kami meda munsuh ke musuh kami dialahka. Roh penyakit disingkirkan. Oh yes Lord. Semua tunduk di baki Jesus. Haleluya rabaka shalala. Yes haleluya. Haleluya. Yes Lord. Yes haleluya. Malam tu mega Tuhan bejaku ngagai kami. Malam tu mega Tuhan betelai lalu meri bisi ngemimpi nuan ngagai gereja tu. Ngagai bala kami Tuhan. Yes Lord. Terima kasih Jesus. Ayan ke pengasih nuan. Ayan ke oh Tuhan juluk ati nuan. Ayan ke oh kuasa nuan. Malam nama Jesus malam tu kena biko kami deka ngasai ke kuasa nuan. Deka ngasai ke kerja ajih nuan. Deka ngasai ke pemanas Tuhan dalam nama Jesus. Deka ngasai ke mulia nuan. Lebih ke hari ti diasai ke kami ngelawa tu. Gereja tu deka ngasai ke pemulihan ti luar biasa. Kena biko kami ke datai nyembah nuan. Oh Tuhan enda lebu. Yes Lord. Nuan memberkati. Oh yes God. Oh yes God. Hallelujah. Jalan nama Jesus. Hallelujah. Amen Jesus. Jesus. Kau Tuhan penolong dalam hidupku Ku percaya hanya kepadamu Kau pegang tanganku Kau pegang tangan dan tuntun langkahku Dan tuntun langkahku Yesus kau perlindunganku Kau Tuhan Kekuatan dalam hidupku Penolongku Dalam kesesakan Kau gunung batuku Kau gunung batuku Dan pertahananku Yesus kau kemenanganku Yesus padamu ku berseru Kaulah penyelamatku Terpujilah kau Tuhanku Dulu ku memuji namamu Sepanjang umur hidupku Terpujilah kau Tuhanku Di atas segalanya Kau Tuhan Penolong dalam hidupku Ku percaya hanya kepadamu. Terima kasih Tuhan, sehari tu Nuan ngajar satu pekara baru dalam ati kami Tuhan. Kekudusan bukan bicara sesuatu yang kudus, sesuatu yang suci. Tapi kekudusan Tuhan adalah kekuasaannya. Kuasa Tuhan ti kuasa kuasa Tuhan ti kemisi ti ditemu dalam hati kita Tuhan kita kudus sampai kita nak berani ngampir Tuhan laban kita nemu kekudusan Tuhan itu yang menyelamatkan kita. Bila kita sedar, bila aku sedar Tuhan Engkau kudus Tuhan. Segala dosa-dosa Tuhan. Kami akan segala dosa-dosa Tuhan. Kami berdoa agar ia dilucutkan dari kami Tuhan. Agar kami kuat Tuhan, kuat berlawan Tuhan dengan keinginan nafsu kami. Dengan keinginan, keinginan jahat kami. Dengan keinginan roh eh, badan kami Tuhan. Karena Engkau kudus Tuhan. Karena Engkau kudus Tuhan, kami mau menghampirimu Tuhan. Kami mau dekat denganmu Tuhan. Karena kekudusanmu itu Tuhan. Kekudusanmu itu Tuhan, suatu kuasa di dalam kami Tuhan. Kuasa di dalam kami Tuhan. Yang melepaskan kami dari dosa Tuhan. Yang memberi kekuatan untuk kami berlawan dengan kuasa dunia Tuhan. Thank you Jesus, thank you Jesus. Kekudusanmu, api surgamu membakar dosa Tuhan. Kekudusanmu Tuhan membakar segala najis Tuhan. Kekudusanmu Tuhan membakar segala kejahatan Tuhan. Kekudusanmu Tuhan menghancurkan rencangan-rencangan jahat Tuhan. Kekudusanmu Tuhan so powerful Lord menghancurkan kuasa-kuasa jahat Tuhan. Terima kasih Jesus karena Kau Tuhan Jesus yang melayakkan kami menghampiri tatamu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Tuhan kekudusanmu so powerful. Kekudusanmu Tuhan menghancurkan kuasa dosa. Kekudusanmu menghancurkan kuasa-kuasa jahat, menghancurkan kuasa-kuasa kekejian. Kekudusanmu hancurkan kuasa-kuasa najis. Kekudusanmu Tuhan, oh Tuhan membakar, membakar dan terus membakar Tuhan kuasa kegelapan Tuhan. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes Jesus. Oh, hallelujah. Thank you Tuhan Jesus. Terima kasih Yesus. Karena kau kudus, karena kau Tuhan. Laban udah mati ba kayu salib ba kami Tuhan. Nya yang melayakkan kami Tuhan. Amin. Awak ke kami sentiasa ingat Tuhan. Awak kami sentiasa ingat. Kami layak bukan karena perbuatan kami Tuhan, tapi kami layak laban pengasihan Tuhan Jesus. Haleluya Jesus, haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Kudus, kudus, kudus Tuhan. Maha besar kuasa Nuan Tuhan. Maha suci, maha kudus Tuhan. Thank you Lord, thank you Jesus. Mengingat ke kami Tuhan. Oh Tuhan Jesus kami bersampi Tuhan. Awak kemayuhan generasi-generasi baru Tuhan. Dekat mangku, dekat mekai pengawak nuan jadi pemela, jadi pastor Tuhan. Ngangkat ke sidak Tuhan, ti bisi bercita-cita jadi Amin, pastor amin, amin. Tuhan. Bisi ati ti baru dekat jadi pastor Tuhan. Bisi ati ti baru dekat jadi pemela bak gereja nuan Tuhan. Bisi ati ti baru Tuhan rindu ke oh uh, madah ke jakut nuan Allah Tuhan. Aku bersampi Allah Ta'ala. Tuhan Jesus, awak ke Tuhan, rangkaian-rangkaian pastor kami aku dah lama Tuhan, tak putus Tuhan. Tangakan Tuhan, datai baru generasi baru Tuhan, tak jadi pastor Amin, nama amin, ku amin. pengawal Amin. Tuhan Allah Ta'ala. Laban nuan Tuhan Jesus, jadi ketua sida Allah Ta'ala. Laban benih-benih udah ditabur Tuhan. Laban benih-benih udah nyumbuh hidup Tuhan. Angkat ke generasi pastor-pastor baru kami Allah Ta'ala. Oh Tuhan, sama nge berkembang ekonomi dunia kami mega pihak mega Tuhan. Oh Amin, pastor amin. ukai sekadar jawatan Tuhan, tak hati ti mela Tuhan. Angkat ke generasi baru kami. Beri pengerindu sawap Tuhan, oh, seminari kami Tuhan. Ini no belajar uh, Alkitab Allah Ta'ala. Bible study Tuhan. Dini dini Allah Taala saup sida Tuhan, saup sida Tuhan. Awak ke generasi baru kami angkat Allah Taala. Angkat Tuhan deka melo Tuhan. Angkat Tuhan dah Allah hari kuasa dunia Tuhan. Tang sida Tuhan lain dari yang lain Tuhan. Sida ya bisi dulu ati nyadi pastor Tuhan. Sida ya bisi kah dulu ati sida nombor satu nyadi pastor Tuhan. Ukai pilihan terakhir Tuhan tapi nya Allah Taala. Kerinduan utama sida Allah Taala. Oh, angkat ke jenati sida ari SYM Tuhan. Oh, sida youth youth minister kami Allah Taala. Oh, rebak baru kami Tuhan. Sida ambassador kami Tuhan. Children church kami Allah Taala. Oh, dini-dini seminar-seminar Allah Taala. Pengumpulan-pengumpulan Tuhan. Oh, pasal nuan Allah Taala dekat diangkat ke ngau baru Allah Taala. Oh Tuhan Jesus, kerajaan nuan nyadi ba dunia tu Allah Taala. Kerajaan nuan Tuhan, oh bertahta ba dunia tu Allah Taala. Oh Tuhan Jesus, haleluya Tuhan. Oh Jesus, terima kasih Jesus. Mengangkat kerebak baru Allah Taala. Angkat ke sida ya Tuhan. Sawap sida Tuhan. Sawap sida Tuhan. Medak Tuhan. Medak penekak nu dalam sida ya. Ninga kangau nuan, ngelala kangau nuan, nyaut kangau nuan Allah Taala. Awak ke sida terpeda, awak ke sida terdinga. Oh aku tu Tuhan, aku tu Tuhan, aku tu Tuhan. Haleluya Tuhan. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kekudusan nuan Tuhan. Kekudusan nuan Tuhan. Kekudusan nuan Tuhan. Tinggal mak mai kami semak ngagai nuan. Kekudusan nuan Tuhan. Thank you Jesus. Haleluya. Jesus. Bisi kuasa dalam nama Jesus. Bisi kuasa Dalam nama Jesus. Bisi Bisi kuasa kuasa dalam nama Jesus. Baca sumpah, sumpah, baca kesumpah. Bisi kuasa Kuasa dalam dalam Mai nama bisi kuasa di dalam nama Jesus. Mecah ke semua sumpah, ngalah ke semua kutukan, ngerai ke semua penyakit, mengaga pemulihan dan tengah-tengah kami Tuhan. Jiwa yang hancur, jiwa yang remuk tidak akan kau pandang hina. Oh malam tu Tuhan, Tuhan ngeremukkan semua pala ular. Ini semua kuasa kala jengking. Kalahkan semua kuasa kutukan. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Oh roh pemula, roh penipu, roh pencuri, roh perompak. Oh roh jahit, roh mangah. Dalam nama Jesus dialahkan. Dalam nama Jesus diindik maka. Dalam nama Jesus dalam kuasa. Oh, roh syaitan bakal selalu Roh tenganu, roh tengerasa, roh teringat, roh tidak puas hati. Oh, roh tukang ambil manipulasi. Oh, roh tukang ambil uliah. Dalam nama Jesus berbuah. Kau bangsa kami dalam nama Jesus dan berkuasa. Dalam nama Jesus yang pembantu yang berkuasa. Yes, Lord. Kami melalukan, kami melalukan urapan kuasa Roh Kudus. Menghanguskan segala kuasa-kuasa kegelapan. Menghanguskan kuasa tinamah. Oh, kuasa tinamah. Oh, yes, Lord. Oh, kami ngalah. Kami wajah masa kebuang. Yes, Lord. Kami kami menang. Upah besar ganti kami. Kami akan terus setia. Setia. Setia nyembah Tuhan. Setia melayani Tuhan. Setia Tuhan. Setia melana dalam badan Tuhan diletakkan Tuhan dalam kami. Yes, Lord. Ya Tuhan. Belakang mata kami tertuju kepada Yesus. Yang awal dan yang akhir. Omega. Alpha dan Omega. Yes, Lord. Jago Tuhan. Yes, Lord. Haleluya. Nakala pulai kusuk. Kuasa Tuhan bekerja. Yes, Lord. Kami nyembah Tuhan. Kami datang nyembah Tuhan. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Yes, God. Hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. Jesus. Yes, Lord. Amen, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Oh, Oh, yes, Lord. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Oh, yes. Hallelujah. Hallelujah. Pujian bagimu Yesus Sebab engkau besar dan layak dipuji Nyanyi pujian bagimu Tuhan pujian bagimu Tuhan nama Kami deka muji, kami deka nyembah Tuhan siku aja Tuhan Jesus. Nadai utai bukai Tuhan Jesus. Oh semina deka muji, semina deka nyembah Nuan, semina deka diau dalam hadirat Nuan Tuhan Jesus. Apai, ba dini-dini endur kami Tuhan Jesus. Awak kami ngasai ke Tuhan Jesus, Roh Kudus Nuan Tuhan. Awak kami ngasai ke Tuhan Jesus, hadirat Nuan ti ngelemas ke kami. Hadirat Nuan ti ngemai kami anyut Tuhan Jesus. Oh Tuhan terima kasih Apai. Ida kami terus besampi malam tu Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih Tuhan Jesus. Laban Nuan ti dulu rindu ke kami Tuhan Jesus. Tuhan ti udah milih kami Tuhan Jesus. Apai kami percaya Tuhan Jesus. Tuhan udah meri kami kuasa. Aja kuasa dikena kami Tuhan Jesus. Oh Apai terima kasih Tuhan Jesus. Terima kasih ke leka jaku ti udah dibacha kami Tuhan Jesus. Apai nama-nama utai ti diikat kami ba dunya tu. Nama-nama utai ti ditanchang kami Tuhan Jesus ba dunya tu. Semua nya Tuhan deka diikat, deka ditanchang ba serega. Lalu kami besampi mega Apai, nama-nama utai ti dibuka kami ba dunya tu. Nya mega deka dibuka ba serega. Tuhan, dalam nama Nuan endang bisi bekuasa Tuhan Jesus. Apai, kami besampi Tuhan Jesus ba dalam pengidup kami Tuhan Jesus. Kami nyerahka setiap keluarga besai sebisi jari Nuan Tuhan. Apai, awakka pengasih Nuan terus enggau kami. Ida awakka pengerindu Nuan terus enggau kami. Kami nyerahka setiap iku jari Nuan Tuhan. O Tuhan, ba dalam penanggul kami, ba dalam nama utai ditempuh kami Tuhan Cie. Tuhan, awakka Tuhan Cie, semua utai ditempuh kami nya Tuhan Cie. O Tuhan, baka emas ti ditunu Tuhan Cie, awakka terus besemarak Tuhan Cie. Baka emas ti ditunu enggau api, awakka pengidup kami Tuhan Cie. O pengarap kami Tuhan, ati kami Tuhan, terus besinar di dalam Nuan Tuhan Jesus. Apai, terima kasih Tuhan Jesus. Kami ngasai kehadirat Tuhan. Ngemenuh ke Tuhan Jesus kami ba endur tu Tuhan Jesus. Apai kami terus besampi Tuhan. Idah lebuh kami ti gempuru mega Tuhan Jesus. Oh besembiang hari Minggu kami percaya Tuhan Jesus. Oh Tuhan, lebuh kami besampi, lebuh leka jaku Nuan Tuhan Jesus disebut Tuhan Jesus. Nama Nuan disebut Tuhan. Dia kuasa Nuan bisi, dia kesembuhan Nuan nyadi, dia pemulihan Nuan nyadi. Lalu semua kutukan, semua sumpah Tuhan di dalam nama Nuan, Nuan deka ketas semuanya Tuhan Jesus. Ini dapat penghidup kami Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus. Oh penghidup kami tu Tuhan Jesus. Ejak dipenggi Nuan, lalu dikena kami ngemulia, ngemesai ke nama Nuan siku aja. Ida ba Tuhan Jesus gempuru kami mega Tuhan Jesus. Apai ba dini-dini dua bala menyadi kami gempuru Tuhan Jesus. Oh Tuhan bayaknya ba asrup Tuhan. Kami percaya Tuhan mega terus bekerja. Tuhan terus kena bala ketuai-ketuai house group. Tuhan terus kena ketuai-ketuai gereja kami Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus. Apai Tuhan kengkah ke bisi Tuhan ba sida ya. Tuhan kengkah ke juluk ati Tuhan ba kami Tuhan Jesus. Lalu awak kami ngereja ke peneka Nuan Tuhan. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Awak semua utai dikereja kami nya Tuhan Jesus. Tuhan ukai ketegal kami tang Nuan Tuhan Jesus ngereja semua nya. Nya alai utai nya ulih mujur laban Nuan ti enggau kami Tuhan Jesus. Apai kami pechaya Tuhan awak ka Tuhan nembiak Nuan gerija Nuan tubuh Kristus Nuan Apai awak kami begempung di dalam Nuan. Awak kami nyadi satu Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan Jesus kuasa gempung deka ngemai utai ti besai Tuhan. Lalu Nuan deka bekereja Tuhan Jesus. Ngelui ari uh, Tuhan Jesus pengering kami mensia. Terima kasih Apai. Utai ti enda ditemu kami Tuhan Jesus. Oh lebuh kami ngelempai ngagai Nuan. Lebuh kami ngangau ke Nuan, Nuan deka muka rahsia nya Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, Nuan deka memperbarui Tuhan Jesus runding kami, pikir kami Tuhan Jesus. Laban pikir Nuan enda sama enggau kami Tuhan Jesus. Runding Nuan cukup ya tinggi Tuhan. Apai, terima kasih ya. Awak ke malam tu Tuhan Jesus, ba dini-dini dua kami Tuhan Jesus. Kami ngasai ke Tuhan. Kuasa Nuan terus bekerja. Hadirat Nuan terus bekereja. Lalu Tuhan Jesus, awakka pemenang Nuan enggau kami. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Terpuji meh nama Nuan, lalu kemesai meh nama Nuan siku aja. Laban Nuan nang patut kami puji, laban Nuan nang patut kami sembah Tuhan. Nuan meh Raja kami Tuhan. Terima kasih Apai. Haleluya. Haleluya. Tuhan terima kasih ke malam tu. Jaku nuan enda lebu ngapa lebuh maya tiap iku nembiak ngangau ke nama nuan. Nuan nemu dalam peragam runding tiap iku nembiak nuan ke datai ditu. Ti nyema semua utai nya Allah Taala enda sesuai dalam ati nuan deka nuan. Tuhan Jesus sampi kami kami nang bisi pengelemi dalam tetiap diri kami. Nyelai kami Tuhan ngan mai Ari mula tadi tadi besampi kami ke jari nuan. Pia mega kami nyerahka pengawa kami ke lepas tu. Indah pemulai kami, intu kami, jaga kami, wak pejalai kami lagi Allah Taala datai ba tempat kami empu enggau selamat. Indah lebuh maya kami lelak malam tu. Awak ke nuan Tuhan enggau kami. Kami pagi ila dani enggau segar awak ke kemuliaan Tuhan bisi menyertai kami. Kami menyerah semua taga nuan dalam nama Jesus kami besampi. Amen.